Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Atyu tana pu king kalabing metung a Domingo ning karaniwan a panaun. Kambe ring kekatamung pansariling kapagnasan para kaniting banal a misa, iyabe tala ding makatuki. Para king kapasalamatan da ri Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon, Sally Francisco Zeller and family, Ferdinand Lising and family. Para king special intention da ri Ditz and Lita David and family, Regina Castro, Jesus Punsalan, Mayor Teddy Tumang, Villamor and Rizalina Tolentino and family, Ning Torres, at Jemo Lumba. Para king kapasalamatan da rin ding Ladies of Charity. Para king malalagwang kapaldanan da ri Megan Centeno, Felipe and Corazon Fajardo, Mark D. Kleiner Bayani, Elmi Ronquillo, Ranilo Dairit, Natividad Perez, Bella Trinidad, Rosel Montemayor, Michael Alfaro, Eliza Rain Tulio, Joy Manalo, Espiridion Kayanan, at Mark Antonio. Good health para kari Armelito Ambas and family, Arvin Jason Castro and family, Ludencia Castro. Para karing kaladua king purgatorio, lalung-lalu na di Domingo Senior, Lizelle, Domingo Junior, Alfredo Senior, Barbara Angel, Felicia, Edna, Jose, Vicente, Violeta, Benito, Carlos, Jesus, Joel, Hernando, Jose, Leonida, Vicente, Dutey, Geraldine, Hector, Felino, Orlando, Ramon, Ligaya, Monsignor Damaso. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. Mayap a yabak kekayu pu. Kalabing metung na nang Domingo ning karaniwan a panaun, ing kekatang pamitipun ngeni, at makasaktu ne mang Father's Day. Nya, pangadi tala ngan pu ring sablang tatang, deng ngeni mabie, pati na retang meyangu na bie. Nya bang kata bebe tang matampang ganap kaniti, sisian tala pa ring kasalanan tamu, at manyad pantawad at pakalulu king Apung Ginu. Ginung Jesus, mapibabata ka karing kalulu, kanita tangga na ngeni, at ipagkalub ing anggang oras a kailangan dang dagul. Ginu, pakalulu. Jesucristo, silbag mu kekami ring bini ning kasalpantayanan a lugud, at mapibabata mung panayan dagul. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, silbag ming kekang amanu, at mamung yang labis-labis king mabilug a yatu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, masaya kami king kasalpantayanan a pagmulan na ning kekaming pamisan metung, at ing kamalayan king ing kaimutan ing dalan na ning pamisagsagan. Ipaintulut mung ing kekang pagkalub a kapanayan ing maging alang patanat ming sikanan. Papanatilian mu kaming metung king lugud a mitatak karing bie mi, at saupan mu keng mibie-bie anting metung a pamilya king ebanghelyong papasyag mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Ing Ginung Dios nganang sasabi, Manibat king taluktuk ning dutung a sedro, ibat king pekamatas nang sanga, kuma ku metung a usbung. At aku mismu, itanam ke king metung a matas a bunduk. Itanam ke king matas nang bunduk ning Israel. Manyanga yang dakal at pasipamunga, at maging metung yang binang mayap a sedro. Ding sablang uring ayup, manuknangan la lalam na. Ding sablang lelangan a makipakpak, pasipagpainawa la king lilung ding keyang sanga. At ing balang dutung king gutad, akilala na king aku ing Ginu. Aku kabud ing mangutud kareng dutung a mangatas, at aku naman ing mitatas kareng dutung a pandak. Aku ing palangi kareng dutung a sagiwa, at pasagiwa karetang mengalanat. Aku ing Ginu, ing minapse amanu, at ing sinabi ku, pihung daptan ku. Ing amanu ning Ginu. Ginu, mayap ing pasalamat keka. Ginu, mayap ing pasalamat keka. Mayap ing pasalamat king Ginu, at ing daralit kapurian king lagyu ning kakatas-katasan a Dios. Mayap ing ihayag ing lugud nang e kukupas king balang abak, at ing keyang katapatan karas ning kabengian. Ding banal, lumabung la kalupa ning palmera. Lumabung la kawangis ning dutung a sedro ning Lebano. Mangari la karing dutung a mitanam king tuknangan ning Ginu, king templo ning Dios, dagul la at lumabung. Agyang matua na la, mamunga la pa. Manatili lang mabie at sagiwa. Iti akilala na king ing Dios makatuliran ya. Ya ing kakung talapaglualu a alang kakulangan. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Inya manatili tamung masikan a lub, balu tamu king kabang manuknangan tamu kaniting katawan, makarayu tamu king tuknangan ning Ginu. Uling mabibie tamu king pamanalig king Dios, e karing mayayakit. Masikan tamu lub, Buri ta neng lakwan ing katawan, ban manuknangan kambe ning Ginu. Maigit king sabla, ing kekatamung parasan, ya ing maging kalugud-lugud tamu keya, maging king tuknangan keti o karin man. Uling marap tamu ngan king piyukuman nang Kristo, ban tanggap king mayap o marawak a pangaintuliran ning depat tamu, inyang mabibie tamu keti king yatu. Ing amanu ning Ginu. Ing bini ya ing amanu ning Dios, ing sasalbag ya i Kristo, ninumang manakit keya, mikabie yang alang angga. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. I Jesus ngana pa king kekaldan, ing kayarian ning Dios apakiwangis me king metung a sasalbag bini king kayang asikan. Kaybat nang sinalbag, susundu nang daraptan ing sadya nang gagawan aldo-aldo. Sibut at lumabung ing bini, e na kamalayan nung makananu. Ing gabun yang balang pasibut at babie bunga king tanaman. Muna luntu ing bulung, kaybat ing buku, kaybat ing pamikalaman ning bunga. Potang ing bunga matua na, palutan nang agad ning menanaman, uling miras na ing pamamupul. Kaisanu ya pa malyaring apakiwangis ing kayarian ning Dios? Ngana pang kinutang Jesus, nanung talimhaga ing gamitan tamu ba tayang ailarawan? Kawangis ne ning metung a butul mustasa ing pekamaliting dili karing sablang bini, a kinua na ning metung a tau at tenam na king gabun. Dapot kabud mitanam ya iti at tinubu, maging pekamaragul yang dili karing sablang gule. Mikasanga yang mangaragul. Uli na nita, makapanyale la ring ayup karing sanga na. Menaral i Jesus karing tau king kapamilatan ding dakal a talimhagang kawangis da reti. Agpang king abut dang aintindian. E ya menaral karela a e mu sa ginamit talimhaga. Dapot neng ala neng kayabe nune mu ring kayang alagad, pepalino na karela ing kabaldugan da ring talimhaga. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Mayap a yabak pasibayu pu at Happy Father's Day. Pilan la kaya reng tatang atyu keni? Palakpakan tala pa reng tatang tamu. Kasi kabilang ku pu kareng tatang, agyang ala ku sariling anak, keng isip ku, ing buri ku talagang pakiapusan at biayan bilang parish priest, itang maging kung tatang kareng kanakung sasakupan. Ditangan pu, mikasarili tang tatang, ne? Aku pu, kombinasyun kung ima ampo i tatang ku. Ing height ku, kombinasyun de reng pengari ku kasi matangkad ya i ima ku, mga 5'7, i tatang ku 5'10. Aku 5'11 and a half, course, almost 6. O. Kaybat pu i lupa ku, combination ya karela. Ing arung ku pu, kang tatang ke. Pero ing bilug ning lupa ku, kang ima ke. Ing katipiran ku, ikua ku kang ima. Ing athletic abilities kang tatang. O, atin lang contribution din, e. Nya dyang ikayu pu makanyan. Nya sukat, kailangan e tala kakalingwan ding pengari tamu, uling itamu makanyan ta ngeni, uri ra naman. At meging kasangkapan na ning Dios king pangabait tamu. At ngeni pin pu ini, metung kareng pengari tamu, kaybat tamu lang genakan ding ima tamu last May, den naman tatang tamu. Ing kekatang pengaring lalaki, ne? Siguru biru-biru ing maging tatang, ne? Kasi mag-provide ka keng pamilya, manintunan ka, mangabiayan ka. O ini, ne? Ing metung pung pamaglarawan king Dios, metung yang tatang. At bilang tatang, potang lawen me, ing tatang creator, bilang creator at provider. Makanyan mu ing Dios kekatamu. Lelangan na katamu. Ing tatang meging kasangkapan ning pangalalang tamu. Provider, babie na ngan ning Dios ing sablang pamangailangan tamu. Anting balamu tatang tamu, ya mung mangabiayan para kekatamu, at e ta magkulang nanuman. Uling iya ing bahala kareti. Ring tatang tamu, ining kekatamung lumang structure keng pamilya, makanyan la ring tatang, ilang manintunan, mangabiayan, mamunta-munta kareng mialiwang lugar, para mu atin lang apakan kareng pamilya da. So, ngeni pu, siyempre, ngeni partnership ne. Ima ampo i tatang pagpilitan dang biayan do reng anak da, manintunan lang parehu. At kaybat ing tatang, yang protector, yang mung mimingat keng pamilya na. Kalupa nang San Jose, anyang i Herodes, buri reng paten ing anak a Jesus, i Jose yang meging protector ning banal a pamilya, tinakas na lang papunta keng Egypt. Makanyan la naman ding pengari tamung lalaki, ne? King oras a kalamidad, king oras a peligru, ila reng mamuat kekatamu ran, ila reng mumunang diling ilako ra katamu, ilikas ra katamu, bang idala keng ligtas a lugar. Uling makanyan la reng tatang, ne? Nung makananu ing Dios protector ya, makanyan la reng sarili tamung tatang, ne? Pero keng Bible pu, ing Dios e ya mu lalarawan anting tatang. Mialiwa lang images, atin nang sulu, "The Lord is my light." Ing buri sabian, nung yang sulu tamu, akit tang masalese ing tutuntunan tamung dalan at miras na ketang sukat tamung ayan. O kaya, ngana, "The Lord is my shepherd." Ing Dios, pastul tayu. Dala na ka ketang saga-saganang danum at saga-saganang dikut. Pero ngeni pu, o ini, aliwang pamaglarawan king Dios ing gagamitan ning Apung Ginu. Bang ilarawan ing pamagari ning Dios at ing Dios mismu nung makananu ya. Nanung ginamit nang larawan ning Dios keni? Nanung ginamit nang bage para explain ne mu kareng talaturu na nung makananu yang kikimut, gagalo, makisangkut ing Dios king bie tamu anting tau? Ngana pu ning kekatang pamamasa ngeni. Kaybat nang silbag, sinalbag ning metung a ortilano ing bini, susundu nang daraptan ing sadya nang gagawan aldo-aldo, sibut at lumabung ing bini, e na kamalayan nung makananu. Makanta naman pu, e wari. E na kamalayan ning ortilano, ot sisibut at tutubu. At ini pu ing next line. Ngana, ing gabun, ing gabun yang balang pasibut at babie bunga king tanaman, ing gabun. Kaybat sundu me pu ita, makanyan ya naman, o kawangis ne ning metung a butul a mustasa ing pekamalating dili karing sablang bini, a kinua na ning metung a tau at tenam na king gabun. Lukluk na ka, sister. Tenam na king gabun. King gabun. Ing Dios, ing metung a larawan na gabun. E pala matsurang mayaus tang gagabun, o kaya mamaung gabun. Deng pung asawa yu, e la pa babaung gabun, o mamaung gabun. Buri sabian patse memau na kang gabun, matua na ka. Ali mu naman, istung memau kang gabun, bat ka king gabun, reng ortelano tamu. Ibig sabihin, migpakapawas la, migpakapagal la, menintunan la, nya memau lang gabun. Uli na niyan, ken la meragul, sinulung deng anak da, gabun. Potang lawen me pu ing gabun, marinat nga mu, yak. Patse ating menak baga pamangan keng gabun, e re ne papakwa e. Pero itang patse lang makalawe, kunan taya pin, sayang ya, one, two, three, nga mu, ne? Surbu me pa. Ketang misan, ing metung ping taga-Amerika ya pa mu, ikit ke, menak baga ketang basurahan. Kingwa ne pa, leko ne itang banda lalam. Gabun kasi, laraman na ning dinat. Pero king dinat pung ayan, sabian tang gabun, ne, lawen me ing malalyari, nanu mang ikutkut mu, pwede nang patubuan. Itang mabuluk, lalasawa na. Kaybat gawa na pang fertilizer, ne? Inya pung panaun na ning pandemya, metung ya kareng gewa ku yan, e. Mangwa kung sobra-sobrang bulung o gule ken, pupaing ken ing kusina, pupaing langi-langing gabun, dikut. At saka ku kutkut. Ngeni ita, meragul itang ketang gulut mi kasi, siyempre, melangi na ita, meging fertilizer na. Ne, uling makanyan, itang mabubuluk, ne, o yan, agawa nang fertilizer. Itang nanu mang dinat, pwede neng iyaliwa aske. Kasdan mu king kapamilatan ning bayung aske na maging kapakipakinabang. O ini pu, ing gabun milagrosa ya. Nya makanyan tayang lalawen, ing Dios, kalupa ne ning gabun, ing Dios a milagrosa. E wari keng gabun. Keng gabun, itang malati, mabigla na ka mu, daragul ne. Itang mete, kasdan mu, sisibut ne, at kasdan mu, meragul ya naman. At mipamulala na ka mu, sinulung ya, at memunga ne. Larawan na ning Dios, makanyan ya king metung at metung kekatamu. Ya mu rin, agyu nga tang biayan, pasulungan, pasaganan king bie tamu. King kagulutan ning kekatamung pangasulung, o yan, akit taya sa ning Dios, mengari yang gabun. Lawen yu pu reng deng anak, akakit mu la pa mu, asang pangalati. Balamu kinurap ka mu, akit mu da, mangaragul na la, mag-graduate na la. Keta pung dintang ku keni, deng aliwang kayanakan, mag-graduate la pang high school at ngeni, akit ku mag-post na la, mag-graduate na la. Deng aliwa, mag-obra na la. Ing parokya tamu, balaku mate ne keng pandemya. Pero ating pamanyulung, ating bayung sinulput a leaders, mangasipag a kayanakan, ampong mangasipag a parishioners, bang manimuna king kekatang parokya. King kekatamung bansa, o ini, bala tamu, mayari tana balat keng pandemya. At aliwa mu ing Pilipinas, ing mabilug a yatu, pero ngeni, angkabyusan tana. Linampas tana ketang makantang pitatakutan, ampo pang pikakarugan a salu. Pati pa pin pu ing Pinatubo, e. Napun pegselebran taya ing anniversary ning pangapakbu na ning Pinatubo, pero e tana agaganakayan. Pero lawen mu, kanitang panaun a yan, ita mu keti Pampanga, andat datang ing kauran, ne, abe na ku iko keti Mexico kasi ating lalabas a lahar keni. Lalu na rin ing banda king San Lorenzo, ampo keni king San Antonio. Pero milabas na. At para kekatamu king kagulutan ning makanyan, akakit taya ing Dios, aktibu yang manigobra king pamibie-bie tamu. Anu neng kai, talakainip tamu. Buri tamu, nung patse menanaman ka ngeni ing tana, bukas-bukas mu rin, buri mamunga ya, pwede wari ita. Ing buri ku mu pu wari sabian, potang kai, kekami la lalapit deng tau, ko-complain deng anak da, "Among, kapilan ya pu kaya mibuklat kaisipan ining anak ku, anggang ngeni sutil ya." O kaya, sasaingsing deng manuyang da. "Kapilan ya pu kaya magbayu ing kanakung manuyang, katamad na." O kaya ing kanakung asawa, kairesponsable na. At tutu naman pu ita, ne? Balamu mainip na la ketang pamagbayu da reni. Atin pin pung metung a kwentu, atin metung a tatang. Uling meging iresponsable ya keng makabang panaun, ala yang oras keng pamilya na, meging mabisyu ya, apisip-isip na ing direksyon ning bie na. Nya tenan na keng lub na magbayu ne. Magbayu ne keng bie na. Nya, misan a aldo pu, inagkat no reng pamilya na. "Tara," ngana, "mag-outing tamu," ngana, "munta ta keng ilug ampong bunduk. Bang tamu mag-outing, mag-bonding tamu." At karin pu ketang bunduk a ita, atin mu namang ilug, ngana ning tatang, "O yan, masanting ing bunduk a yan," ngana, "nung nanu sabian mu, ibalik ne keka," ngana. Buri sabian pu ating mag-echo. O, ating ima, ngana, "Sige, lawen yu anak, tutu ing sasabian nang papa yu," ngana. Ating ima, ginulisak ya, ngana, "I love you." Kaybat migbalik, "I love you, love you, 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 you." Ngana, mekayal la reng anak ketang echo. Kaybat itang metung a anak, ngana sinabi, beligtad ne ing sinabi nang ima na, lawen me, ngana, "I hate you, hate you, hate you, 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 you." Ngana. Nya mengapamula la reng, pati retang aliwang anak, makanyan ing gewa ra, at babalik pin itang sasabian da, babalik na itang bunduk. Anyang kai ing tatang yang tauling dili. "Pakiramdaman yu ku, anak, ne, makanyan mu naman gawa ning bunduk," ngana. Kaybat ngana ning tatang, mengulisak, "Responsable ku!" Kaybat pu menahimik at bigla-bigla migbalik ing sound, "Malaram ka, malaram ka, malaram ka." Pota pin pu makanta ing malaram, pero ali pu, itang tatang balu ta naman, ngeni bisa yang magsikap, magpursigi. E kasi makanyan kararagli ing pamagbayu, kailangan mabiasa kang manaya. Ating Dios, anting gabun o balamu matyaga yang manaya king pangasibut, pamandagul, pamamunga nung nanumang mitatanam kaya. At makanyan tamu pu kaya. Nya detang anak yu, manuyang yu, o kaya ing asawa yu, pota manaya kong bunga, sisibut ya pa, manyanga ya pa, o kaya mamulaklak ya pa. Datang ing aldo, ing Dios mismu, papamunga ne, sagana yang panayan yu ngayan. I San Agustin pu, e bari makanyan. Kalambat nang menayang Monica king bie na. Pero kabud i Agustin, mimasmas ya at migising, ditak-ditak, migbayu ya. At ngeni pin pu, anggang ngeni, itamung Katoliko, pakinabangnan tamu ing gelingan na at kabanalan na. Nya, oyni pu ing metung nang larawan ning Dios. E ya mu tatang, e ya mu sulu, e ya mu pastul, metung yang gabun. Gagabun ya ing Dios. Kaya, tumubu tamu, sumulung tamu, sagana ing bie tamu, mamunga tang dakal. Inya, kaninu taya pa itanam ing bie tamu, nung e kaya? Kaninu taya pa itanam ing pamilya tamu, nung e kaya? Kaya, mamungang dakal a grasya, pati ing bie alang angga. Amen. Ngeni pu ipasiag taya ing kekatang kasalpantayanan, ngatang sumabi, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, mibait kang Santa Mariang Birhen, Linasa na nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal Espiritu, king pamiklat ning santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli nang mie ring mete at king bie alang angga. Ing bining malati, mangailangan yang panaun ban maging metung a tanaman. Ing Ginu ing babie king upayang dagul. Manalangin tamu king Dios at nga tamung sumabi, Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ban ing malating lipatu ning kasalpantayanan a mabie, pa karing pusu ding dakal a ginulud king pisamban, e ya matda, nune dagul yang pasibayu anting metung a aping milalablab a manantabe karela painturu king Dios at karing kapatad da. Ipanalangin ta king Ginu. Ban ing matudtud nang bini ning kapayapan, migising yang pasibayu anting metung a masigasig, at magkapilit makipagsalita, at makaintinding kalam, ban ing kekatang yatu, akit nang miwakasan ing gera at patayan ding mikakapatad. Ipanalangin ta king Ginu. Ban ding kekatang pipagaralan, itanam da karing pusu ring kayanakan ing bini ning kasalpantayanan, makabuklat a palad at susuyung lugud, at ing Ginu panuanan no ring mumugit king edukasyun at sasaup keya kaniting maragul a obra. Ipanalangin ta king Ginu. Ban ding misyuneru, manatili ring sasalbag ing bini ning mayap nang balita ning Ginu king maralas alang masabal at makasulungat a yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Ban ding taung kesian ning Espiritu ning Dios, e la masisira lub king pamanyalbag da king bini ning katuliran, busal ning balayan at bansa. Ipanalangin ta king Ginu. Ban ding bini ning pamirakayanan at pamisanmetung, manatili lang susulung karing kekatang komunidad Kristiana, angga king maging metung la mung pusu at kaisipan king Ginu, a titipun karela king keyang dulang. Ipanalangin ta king Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, maging mapibabata ka kekami, dinan mong oras dagul, at miras banua ring bining silbag na karing pusu mi ning kekang Anak, kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ginung Dios, kaniting tinape at alak, pagaluban mu keng pamangan ning katawan at kaladua. Ibie na sana iting Eukaristia ing kekaming sikanan at layun yatad ing kalusugan ding kaisipan mi at katawan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Atyu keka ing kekaming pangayatyu, pangimut at pangatau. King pamibie-bie mi aldo-aldo daranasan mi ing kekang lugud, king lugud mung tenam king meto yatu, binie ne ning kekang Anak, ing Espiritu Santo, bilang mumunang bunga a babie garantia king akayabe mu kami king siping na kapilan man. Uli nita, kayabe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa deting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inyang ini gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli na mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapangmumaya ing pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban meganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manineng subling mie, lalu na i Domingo Senior, kambe nang Antonio, at ding ala pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose keng esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sana kapilan man kekayu. Ding mikakapatad, mipupugayan tamu ngeni ing kapayapan, kapayapan, kekayu ngan pu, kapayapan. Ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, milalako king kasalanan ning yatu, nuan tang kimbiran na kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikes me ing amanu, kumayap na ku. other days, anywhere. If I could spend one day in your courts, belong to you alone. My strength are you alone, my glory, my King, and my God. How lovely your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, matupad sana king kekang Santa Iglesia ing pamisanmetung at kapayapan a ipawaga na niting Eukaristia, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Agkatan ko pu lumapit deng sablang padre de pamilya, deng apuntatan lumapit kayu keni para king special blessing. Pangadi tala nga pu reng gantatang tamu. At manatili tana pung makatalakad, ne? Bang pangadi tala, abayan yu ku pung pangadi tala reng sablang tatang. Itsurang mas marakal la reng sisimbang tatang ngeni, siguru Father's Day, ne? Simba la kanyan deng aliwang areni, tutuki keng Pasku na siguru, ne? Ne? Sana pin pu ne balang Domingo, yan, ikeng manimuna king pamilya, king pamanuli tamu king pibale-bale ning Dios kareng pisamban tamu, ne? Nya manalangin tamu. Iyatyat tala pu ring wanan tang gamat papunta kareng kekatang tatang keni, deng pung sisimba, ne, iyatyat ing wanan yung gamat papunta kareng kekatang padre de pamilya. Okay. Manalangin tamu. O Ginung Dios, a babie-bie keti sulip at karing banua, bendisyunan mu sana reting pengaring lalaki, ding tatang mi, kambe ring asawa ra, ila sanang maging mumunan talaturu ning kasalpantayanan karing anak da, kapamilatan ning amanu at mayap a alimbawa, luguran da la ring pamilya ra king mitmung tula at kalausan a lub. Talapit mi la keka, lalu na ring makalaut king pamilya da at manintunan kareng mialiwang bansa, palagi mu sanang panatilian ligtas king nanumang sakit at mangabait kapagsubukan, detang sablang misakab, a mikasala at mebisyu, tairan mu sana king pamagbayung bie, at ding sablang ngeni malungkut at malumbe, paramdam mu sana ing lugud at pakamal ding karelang pamilya. Kabang ding sablang meyangu na bie na karela, iuli mu ngan sana king kayarian mung maligaya. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Anti pung pamangilala tamu, pamiparangal kareng kekatang tatang, palakpakan tala. Dakal pu salamat king sakripisyu yu. Sundu yu sana, agyang mamau kong gabun, ing pamaglingap king lingud kareng pamilya. Thank you pu. Sige. O, alas 10 na. Pakanan yu no kanyan keng eat all you can. E, diretsu pa. Eat all you can. Ing Ginu manatili kekayu. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, ume tana ing paligayan ta king Dios, kapamilatan ding pamibie-bie tamu. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras, at happy Father's Day. Sound check, sound. Sound check. Chest mic. Sound check. Sound check, sound. Sound, sound check. Sound. Sound check.